Azul, azul fell-awen s umata, ssarameɣ tgerrzem akkit, tifawin neɣ timensiwin n lxir, lehna, talwit, d waṭas n tayri d tegmat. Bon, uriɣ-d sgellin asentel ur yettwafham ara akka mliḥ, neɣ ur d-ssegzaɣ ara ayen bɣiɣ ad d-iniɣ, Leqbayel akked l'évolution neɣ anerni akk deg les domaines neɣ deg taɣulin gar waṭas n Leqbayel, aṭas, aṭas n Leqbayel ttɛicin deg la nostalgie n zik-nni, tikwal la nostalgie ɣer lḥif, llan wiyaḍ, bon, kan akka, la nostalgie, mais ttivoluyin, llan wiyaḍ évoluyin. Donc, nesɛa trois types, neɣ tlata wannawen n leṣnaf n yimdanen i nesɛa, Leqbayel. Nesɛa wid yeṭṭfen di tjaddit deg uman irkul ad lḥun ar zdat. Nesɛa daɣen wid i s-iserrḥen akk i zik-nni, ur t-ḥwaǧen ara akkit, ur rbiḥen Rebbi, ur nzihen iḍebbalen. Ur ṭṭifen di zik, ur ddin la civilisation neɣ d tɣerma, kulci diri-t ɣur-sen. Rebɛa leṣnaf plutôt i nesɛa. Bon, tagi d l'analyse i xedmeɣ kan nekkini, yezmer lḥal ur ṣeḥḥa wara. Tura mi sɛiɣ akka asebter neɣ la page, aṭas n lɣaci d-yettkumuntin, aṭas n lɣaci d-ikeččmen akka heddren-d dagi deg usebter neɣ deg la page. J'ai constaté, ad d-fkeɣ amedya kan akka meẓyan, Nna Newwara-nni, ad tt-idker Rebbi s lxir, n Tizi Wezzu, partagiɣ-tt-id ussan-agi, même nekkini, mi tt-walaɣ, ṭṭfen-iyi iḥulfan akka d yemma, d setti, akka d lejdud-nneɣ irkul, ad ten-irḥem Rebbi, tisekraf-nni, amek tmecceḍ, tameslayt-is, la simplicité i ixuṣṣen ass-agi, balak di tlawin-nneɣ d yergazen-nneɣ, akken tebɣu yiwet tebɣa ad d-tban d taqbaylit, qqaren akken vraie kabyle ur d-tban ara akkenni. Awal-agi n vraie kabyle, d'ailleurs, ɣucceɣ ad s-sleɣ irkelli, ad wen-d-iniɣ ɣur kra i d-ikeččmen akka ar la page, l'analyse-agi xedmeɣ-tt deg la page-nni-inu kan. Akken-inu vraie kabyle, d acu-tt ɣur-sen? Tettlusu timeḥremt, taqendurt n Leqbayel, lmakla n zik. D tagi la vraie kabyle ɣur aṭas n Leqbayel, neɣ 80%, neɣ 90%. D'ailleurs, ad tafeḍ, même apartaji, d tigi ttpartajin, ce sont les vraies femmes kabyles et tout. Alku ddmeḍ tameṭṭut taqbaylit d tapilote, tcerreg igenwan neɣ tettɛeddi deg igenwan irkelli. Mais ur telsi wara la robe kabyle, c'est pas une vraie femme kabyle ɣer-sen. Nekkini, d acu-tt ɣur-i une kabyle, neɣ un kabyle, yexḍa même vrai-nni, nekkini ur steɛrifeɣ ara akk yes, aqbayli neɣ taqbaylit, yessawal taqbaylit neɣ yettmeslay-itt, yesselmad-itt i warraw-is, xaṭer ma yella tettzuxxuḍ ad tettɛeggiḍ les slogans, nekk d aqbayli, nekk ad mmteɣ ɣef teqbaylit, arraw-ik ur ttmeslayen ara taqbaylit, nekk ɣur-i yexṣer kan, yexṣer kan, yecmet mliḥ mliḥ. Taqbaylit ad tessiwleḍ, ad tzuxxeḍ yes, mačči daɣen ad teqqimeḍ kan deg-s, ad tissineḍ tutlayin tiberraniyin, ad teldiḍ allen-ik akk ɣef les sciences, irkul les civilisations, mačči ad tɣunzuḍ taɛrabt, xaṭer kra kra n vrai kabyle neɣ une vraie kabyle yekreh taɛrabt. Wagi xaṭi, qqaren-as medden l'ignorance, qqaren-as medden le racisme, mais yexḍa ad tiliḍ vrai kabyle dagi. Pour moi daɣen, l'analyse-nni-inu kan, yezmer lḥal ɣelṭeɣ sur toute la ligne. D tamuɣli-w kan taselmadt n tmaziɣt i tettili-d wul-iw, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ. Mi ara nwali akka deg les réseaux sociaux, nniɣ-d, ad nwali tameṭṭut s tqendurt n Leqbayel, tagi teṭṭef deg les traditions, tagi d lɛali-tt, llant tlawin n Leqbayel ttlusunt timeḥremt, reggwint ixxamen. Llant tlawin n Leqbayel, i tigi meqqren akka vrai kabyle, mačči ad twaliḍ kan yiwet telsa tafunart, taqendurt n Leqbayel, atan teṭṭef di tjaddit-nni-ines, atan tagi d ṣṣeḥ ad tettekleḍ fell-as, teṭṭef deg les traditions. Aṭas n tlawin zik ssebrayent, rwint ixxamen, xeddment iḥeckulen, aṭas n tlawin zik diri-tent, et pourtant ttlusunt kulci kabyle. Acḥal n tlawin, entre parenthèses, ur yettaɛǧab ara wawal-agi, ad tent-tafeḍ ttlusunt moderne, mi ṭṭfent di teqbaylit-nni n jmaɛ liman n Rebbi, taqbaylit n lḥeqq d tidet, d, amek qqaren, l'habit ne fait pas le moine. Donc, d llebsa kan, d aceṭṭiḍ kan, yezmer ad tesserɣeḍ, yezmer ad tbeddleḍ. Ad teqqim daɣen la robe kabyle, bien sûr, d tanekwa, d l'identité, d tamasit-nni-nneɣ. Mi ara twaliḍ tameṭṭut telsa la robe kabyle, ad tt-tefkeḍ direct i weɣref, neɣ un peuple iban umezruy-is d acu-t. Yecbeḥ ad telseḍ taqendurt n Leqbayel, daɣen yecbeḥ ma d asemmiḍ ad telseḍ ayen nniḍen, aserwal ayɣer ala? Ddan lɣaci di tɣerma, yesnulfa-d Rebbi aserwal ɣef iɛwaḍ ad telseḍ zdaxel tqendurt, ayɣer ur tettlusuḍ ara i yiman-is? Telha tuṣṣra, s-ternuḍ lḥaǧa akka d taɣezfant ciṭuḥ, c'est pas forcément ad telseḍ taqendurt n Leqbayel anda truḥeḍ. Ayen, ayen, yerna wigi d-iketben akka, ad tafeḍ belli tilawin-nsen ur ttlusunt ara akk taqendurt n Leqbayel, yessi-tsen ur ttlusunt ara akk taqendurt n Leqbayel. Mi ara d-kecmen ar slidat, ttublijin ɣef tiyaḍ, ayɣer ur tettlusuḍ ara taqendurt n Leqbayel? Sels-itt i tmeṭṭut-ik, i yelli-k, ma tzemreḍ-asent, sinon anef-as. Tajaddit, d lɛali ad d-nemmekti tajaddit, tettaṭṭaf-aɣ irkul la nostalgie ar yesɣaren. Tura ussan-agi aql-aɣ nerwa ciṭuḥ akka n tɣimit imi nessuli ikayaden, les examens. Ttḥemmileɣ ad ruḥeɣ ɣer tlawin-nneɣ, ad tent-idker Rebbi s lxir, ddaw tzemmurt isɣaren, ça fait plaisir. Mais nekkini ttruḥuɣ kan pour le plaisir. J'imagine nutenti amek nṭerrent dinna, rriḥa-nni n wabbu, ass kamel ar awalen-nsent, d'ailleurs iḍelli, ani uqerḥent-iyi. Leqbayel nḥemmel lḥif, nḥemmel akka, nettmal ar lḥif-nni n zik-nni. Yettma yemma tekker-d ur tettlusu ara isebbaḍen, tedda ḥafi, ilaq ula d nekk ad dduɣ ḥafi bac ad d-baneɣ am yemma-nni. Llant tɣawsiwin yemma-nni ur tent-tḥemmel ara, yewwi-d nekkini ad tent-kkseɣ. Tura ussan-agi, acḥal n tlawin i yeqqaren neɛya deg uzemmur-agi, yewɛer, yewɛer, yewɛer. Ça ne veut pas dire que mačči d tiqbayliyin, ɛyant teqbayliyin, ɛyant deg leqdic-is kamel di tkuzint, ɛyant deg ulqaḍ uzemmur, ɛyant deg lxedma berra axxam. Tebɣa teqbaylit ad teqqim, ad testeɛfu, ad tečč ɣef ṭṭabla, ad tizdig, yerna ad tili d taqbaylit, une vraie kabyle. Ad teqqim ɣef ṭṭabla, ad tečč am nettat am lmumnin, mačči alma tegzer, mačči alma tečča tagzert ujenwi d taqbaylit. Yezmer ad tečč pizza, ad tili une vraie kabyle, kabyle deg les principes, di tikli. To be continued, mazal sujet-agi yettkemmil, ssarameɣ ur d-ɣliḍeɣ ara, ma yella ccḍeɣ-d surfet-iyi. D zzɛaf kan i ɣ-d-yessenṭaqen akken Sina Ḥmed Lfattaḥ si taddart Iwaqquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ma yella ɛeǧben-awen lehdur-iw, xedmet-iyi-d les commentaires, ma ur ɛǧiben ara, xedmet-d les commentaires. D acu, s leqder kan ara nehder, ma yella ulac leqder, fiḥel ma nehder. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser, ar tufat.